Àlàbí Akéwì ọ̀dọ́mọdé pèdèpèdè mo gbórin ewì díẹ̀ wá gbọ́. Ìgbàǹgbà ló dùn orin ewì tó tún jẹ tí ń gbèsè. Oríkè orílẹ̀ tó kún dẹ́múdẹ́mú tó kún dẹ́nudẹ́nu bí omi àmù tí ń bẹ lágbàlá ni mo gbé dé. Bẹ́ẹ̀ orin ewì mi sì tún dùn yùngbà àfi bí ẹmu àṣẹ̀ṣẹ̀ kọ́ tá a rọ́ sínú akèrègbè. Ó yá gbogbo ọmọ Yorùbá tàtà tí ń gbọ́ mi nílé lóko pátápátá porogodo. Ẹgbẹ̀rún adìgí kẹ́ ẹ túra ká torí èmi kan ti ṣe tán àti tú kẹ̀kẹ́ ewì dà sílẹ̀. Èmi òkùnkùn ní jẹ́ fọwọ́ sí júwe lé bàbá mi torí ọmọ àlè ní ògbóríkì ìlú ẹ̀ tí ó tún káwọ́ gbéra. Oríṣiríṣi ewì ló kúkú ń bẹ lẹ́rẹ̀kẹ́ mi, oríṣi oríkì orílẹ̀ ní ń bẹ lẹ́rẹ̀kẹ́ mi. Bí mo ti ní tọ̀yọ́ Aláàfin ni mo ní tìbàdàn. Ìfẹ́ oyè lágbo ń kọ́ Ọ̀ṣun Òṣogbo, Oǹdó, Àkúrẹ́, Èkìtì, Adó Èkìtì, Èkó, Ògùn, Ìlọrin, Àfọ̀njá, gbogbo oríkì wọn la mọ̀ kìbọ̀. Àmọ́ ká máa ṣe lọ́kọ̀ọ̀kan èjèèjì bí ẹni yọ sọ̀lẹ́kù kó lè bá a nítumọ̀. Ó yẹ ẹja nìṣó ń lu Ìbàdàn ẹ̀yin ọmọ Lágelú ká lọ forin ewì kí oríkì ìlú Ìbàdàn níbẹ̀. Ìbàdàn mèsì ọ̀gànlé Olúyọ̀lé, ìlú Ògúnmọ́lá olódògbò kẹ̀ríkẹ̀rí lójú ogun, ìlú Ìbíkúnlé alágbàlá jayàjayà, ìlú Àjàyí ògbórí ẹ̀fọ̀n ṣe fìlàfìlà, ìlú Látòsà Ààrẹ Ọ̀nà Kakanfò ní Ìbàdàn májòrò sùn. Ìbàdàn májòrò sùn ọmọ ajẹ̀gbìn yóò fi kára ohun fóorí mu. Ìbàdàn májàmájà bíi tọjọ́ kìíní èyí tó jẹ́ aládùúgbò gbogbo lógun. Ìbàdàn ìbáni ìṣọ̀rẹ́ ìmúni lọ sógun. Ìbàdàn kúre. Ìbàdàn bèrè kí o tó wọ̀ ọ́ níbi olè gbéjàre olóhùn. Bíbàdàn tí ń gbonílé bẹ́ẹ̀ ló ń gbàjòjì. Ẹlẹ́ẹ̀lé kúkú lomi tí tẹrú tọmọ láyé pò ń mu. Àsìjìrẹ́sì lomi abùmú bùwẹ́ ńlẹ̀ Ìbàdàn. Ọmọ Lágelú ọmọ ọ̀rá pátá má fi dà tí ń pátá ọ̀rọ̀ sílẹ̀ kíjò tó dé. Ẹni abẹ̀ pé ó mọ́ jagun mọ́ títún léwọ́ ogun. Ìbàdàn májòrò sùn. Ọmọ amúra àjàbí ẹni mọ̀ tẹ́lẹ̀ ìlú tóbi tó yìí kò ní gbólé, ìlú tóbi tó ilé yìí kò tún ní gbèdéke ọba. Ìbàdàn májòrò sùn. Ọwá ló kúkú níjẹ̀ṣà, Aláké ló ní ìlú Ẹ̀gbá, Irúwò Gìrìwá la fi dá gbogbo Ìbàdàn sílẹ̀. Ẹ̀bá ọ̀dàn ọjọ́ sí i ló paradà tó dìlú Ìbàdàn ọjọ́ tòní, ìlú olókìkí ìlú ńlá nílùú Ìbàdàn. Ìbàdàn ló mọ̀ ó mọ́ láyépo, láyépo sì ní bàbá Ìbàdàn. Wọ́n kúkú ti wí wọ́n ní àìwáyé kámọ̀ lárùn kankan lára, ìjà gbòòrò lárùn Ìbàdàn. Àwọn bàbá wa ń béèrè lọ́wọ́ yín pé ta ló ń kọrin ewì tó dùn. Ẹjọ́ mọ iye wọn wípé Olúwatóbi lọ́bọ ọmọ Olúmìwò Olúkáyọ̀dé, àmù ọ̀rọ̀ kèrègbèdè ọ̀dọ́mọdé pèdèpèdè ló ń kọrin ewì tó dùn yùngbà.